Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Aditya Jaya Farm. Nah, ini obat-obatan yang saya gunakan di kandang Aditya Jaya Farm ya. Ini ada Biolisin untuk vitamin. Di sini ada Neobro, ada juga Vitacik penambah kesehatan ayam. Ini untuk anakan ayam ya. Nanti saya kasih ini atau saya kasih ini terapi, karena di sini indikasinya untuk mencegah penyakit waktu stres, untuk pencegahan terhadap adanya wabah. Nah, ini jadi inti sedikit aja karena di sini ada aturannya. Nah, ini ya, ini sedikit aja. Sedangkan ini untuk anak ayam yang Vitacik, karena di sini juga sebagai mencegah kurang vitamin, meningkatkan daya tubuh ayam terhadap penyakit, mengurangi angka kematian pada anak ayam. Ini ya Vitacik. Ini tambahannya bisa juga dengan Neobro kalau mau lebih cepat besar ini. Sedangkan ini Trimisin, ini Tentaklor. Nah, Tentaklor juga banyak sekali manfaatnya. Ini antiseptik, neo antiseptik ini ya. Nanti juga saya akan semprotkan juga. Ini Rodalon. Nah, ini juga antiseptik. Seperti itu ya. Jadi banyak ini. Ini yang anti snot, anti CRD. Nah, ini saya gunakan semua obat-obatan ini ya. Tuh, ini. Semoga ayamnya cepat sehat dan terhindar dari berbagai wabah dan penyakit. Ini obatan yang saya gunakan untuk ayam saya. Terima kasih.